Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ghulamin rahinatun bi aqiqatihi tadhabu anhu yawma sabihi wa yukhlaqu wa yusamma. Al-hadis, aw kama qala, amma ba'du. Hadratal mukarramun wal muhtaramun, para alim, para ulama, para seppo, para habaib, para guru ngajhi, wa nakhussu bi dzikri ajunan sè molja Kiai Haji Khairullah M Z, selaku Dewan Pengasuh Pondok Pesantren Al-Islam Kalabaan, ajunan sè molja Kiai Haji Subaidi Hasyim, selaku pengasuh Madrasah An-Najah, ajunan sè molja Kiai Haji Khazin, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor jhughân ta'ati, alladzi sami'na wa ata'na wa karramna. Jhughân sadhâjâ jajaran Ustad Madrasah An-Najah sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor jhughân ta'ati. Ta' loppa jhughân sadhâjâ para undangan sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, jhughân sadhâjâ sohibul hajat, èngghi ka'dinto tarètan Bapak Abu Siri beserta keluarga besarèpon sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Jhughân ta' loppa jamaah Majelis Sholawat Nurul Hikmah sè rabuèpon dhâri Larangan Dâlem, Larangan Pamekasan, sè sami-sami abdhina amolja'aghi. Patot kèraèpon abdhina sareng ajunan kaangghuy amojhi sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è kasempadhân malem mangkèn ka'dinto, abdhina sareng ajunan ampon kaparèngan nikmat sè sanget luar biasa. Èngghi ka'dinto nikmat sehat jhughân sempat. Saèngghâna abdhina sareng ajunan bisa nyambhâdhâni undanganèpon dhâri tarètan abdhina èngghi ka'dinto Bapak Abu Siri sakeluarga è dhâlem sèttong tarèka èngghi ka'dinto walimatul aqiqah pottra'èpon sè nomer 2. Sè ka'dimma pottra'èpon ka'dinto ampon èparèng asma èngghi ka'dinto Siti Imro'atun Diniyah. Sè ka'dimma panggilanèpon èngghi ka'dinto Andin. Sè ka'dimma kalabân rabuna para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong sadhâjâ para kiai, para masyayikh, para guru. Kalabân du'a barokah, du'a barokahèpon ajunan sadhâjâ. Samoghâ nanda Siti Imro'atun Diniyah ka'dinto èdhâddhiyâghi na'-kana' sè soleha, na'-kana' sè abhâktè ka rèng seppo duwâ'na, jhughân aghuna hukum aghâma, bhângsa, tor jhughân naghârâ. Amin, ya rabbal alamin. Sè kaduwâ-kala'èpon, shalawat tor jhughân salam ngèrèng sami-sami cabissaghi dâ' junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau ampon abhâkta abdhina sareng ajunan dhâri alam jahiliyah menuju alam ilmiyah, èngghi ka'dinto kalabân bâdân adinul Islam. Hadirin para rabu sè abdhina amolja'aghi. Sabellun abdhina maos sadhâjâ ratètan sè bhâdhi kalangkong è malem mangkèn ka'dinto, abdhina mènangka wakil dhâri Sohibul Hajat, èngghi ka'dinto tarètan Arif Abu Siri sakeluarga, ngatorraghi mator suwun sakalangkong atas sadhâjâ rabuèpon para ajunan sadhâjâ. Tor jhughân mator ta' langkong manabi bâdâ hal-hal sè korang santu dâ' pagghâlânnèpon para ajunan sadhâjâ. Sè ka'dimma, bâdâna ka'dinto ampon aropa'aghi kamampowan dhâri tarètan abdhina, èngghi ka'dinto tarètan Arif Abu Siri sakeluarga. Dhâddhi, sakalè lagi abdhina nyo'ona sapora sè sabâ-bâtessèpon. Hadirin para undangan sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara è kasempadhân malem mangkèn ka'dinto, èngghi ka'dinto sè partama èngghi ka'dinto pembukaan. Sè ka'dimma Sohibul Hajat nyo'ona barokahèpon dâ' sè molja Kiai Haji Subaidi Hasyim mènangka pengasuh Madrasah An-Najah. Acara saterrossèpon èngghi ka'dinto pamaosan surah Yasin bersama sè bhâdhi Mas Sohibul Hajat nyowona barokahèpon sadhâjâ sè molja Kiai Haji Khazin. Acara sè kapèng tello' èngghi ka'dinto ceramah agama sè ka'dimma hal ka'dinto bhâdhi èjhârbâ'âghi sareng sadhâjâ sè molja Kiai Haji Khalilullah MZ mènangka Dewan Pengasuh Pondok Pesantren Al-Islam Kalbaan. Acara sè kapèng empa' èngghi ka'dinto pamaosan sholawatun Nabi. Sè ka'dimma hal ka'dinto bhâdhi èpimpin sareng Majelis Sholawat Nurul Hikmah sè rabuèpon dhâri Larangan Dâlem, Larangan Pamekasan. Tor jhughân acara è kasempadhân malem ka'dinto èakhèrè kalabân maosan du'a sè ka'dimma Sohibul Hajat nyowona barokahèpon ka sadhâjâ sè molja Kiai Haji Khalilullah MZ mènangka Dewan Pengasuh Pondok Pesantren Al-Islam Kalbaan. Saka'dinto sadhâjâ rèng-tètang sè bhâdhi kalampan è malem mangkèn ka'dinto, dâ' sadhâjâ para masyayikh, para ghuru, abdhina ngatorè bitartib ta' manabi abdhina bâdâ polè. Dhâri abdhina mènangka pangajung tarèka, manabi kapangghi sala lopot tandhuk-tandhuk sè korang sandhuk, abdhina nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.